Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 23 tarík Epril 2026, bicíbbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanor fukor hissá Tongu, Membiya, Rambri, Cokto zaga inor mazé ehón military council hókumote jet plane loi ar navy loiyaré din hámla ókkol gorér, inor mukabalalla ehón Mog bagiyó tíaiyé, ziyánor zoriya muntu zaiyaré hálot bodda óit fare. Aijjar Mog bagir report mutabek, aijja binnar thaim mazé ziyán Tongu Rambri diya asé, Rambri diya asé de military councilor bodda bodda navy-ttu Mog bagir uore hámla goijjé. Yárfore Mog bagiyó jowabi hámla goijjé buliyaré Mog bagir media mazé leikké de asé, zeéñtte military council hókumote navy-ttu hámla goijjé, yárfore navy-ttu fóuj ókkol kuloror uçíyaré tuf maribálla ya dhoóñr dhoóñr hátiyar maribálla intizam gorédde thaimor mazé Mog bagiye hámla goijjé hoiyé. Yárbaade ziín military fóuj ókkol accíl híin óti ar navy óti fissá hóti giyói buliyaré Mog bagir media leikké de asé. Ar ehón Arkanor muktalif thaunor mazé military council hókumote uottú jet plane háwai lorai edde nisottú navy lorai ziín ehón Mog bagir átor mazé kobza ói giyé goi de. 26-or bútore bútore 27 ati ati Mog bagiye fura Arkanoré kontrol gorí hókumot goríbo hén hoiyó dawa gorédde asé. Ehón hálot hísafe Rohingya koumor hálot hondilla óibo de yían Rohingyar leadership, activist, politician beggúnottú báfon sa, kiyólla ehón hotúnot hondilla hálot firi zagói yían honikké hoi nofaré. Bormar siyasotor uore bicí dhoilla hálot ókkol foida ódde héçe ehón military council hókumot Bormar hókumot hísafe bói giyé goi, Min Aung Hlaing raza boni giyé goi. Ze honó woktor mazé hálot tobdil óit fare, yíanot zodi Rohingya koume zodi honó diyan hóbor norakédde óile, muntu zaiyaré hálot ekkuare hóraf ói zailé goi, héette diyan di buzí hañdi honó faida noóibo. Kiyólla ehón Bormar hálot hísafe ze honó woktor mazé hálot bodolit fare yíanolla. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e nazi Mog bagir torfóttu hás gorí Mongdut bordaror elakat ar Busidongor mazé ziín Mog bagir fóuj ókkol asé, híinoré bordaror mazé bicí bicí anédde asé, ar hás gorí bordaror zimma anjam dibolla hén hoiyó Mog bagir media lekédde asé. Ar ehón foijjonto aijja 23 taríkot hás gorí Bangladec adde Arkanor bordaror mazé zimmadari dibolla ar Mongdu adde Busidongor mazé zimmadari dibolla Mog bagi ókkol bicí anér hén hoi Mog bagir mediar report. Ar Mog bagi aró dawa gorédde, ehón ziín Mog bagi ókkol anér híin bordaror hefazotolla ar Mongdu Busidongor bordar hefazotolla buliyaré anédde híanolla zaga zaga ítararé mutayin gorédde hén hoiyó dawa gorér. Yíanor mazé ekkán Rohingya koumolla bicí zoruri hóbor yían óilde, ze Mog bagi ókkol bordaror hefazotolla ar Mongdu Busidongor hefazotolla anér hén hoór, íin Musolmano éçe bútore asé hén hoi, hoiekkán Musolman Mog bagi góilla asé dé, héndilla fothóre Mog bagiye niyalai diyé. Hóbor yían fúnti bicí hálka óileyo mogor yíanor fisóttu e zalem nazi Mog bagir bodda moksod asé. Motolob, Mog bagiye aró dawa gorédde ehón Mongdu Busidongot ar bordaror mazé ziín Rohingyar hátiyaror dhai ókkol asé, hítara manúic ókkolóre zulúm gorédde, iínor hefazotolla fóuj iín anédde hén hoiyó lekédde asé. Yárbaade fúañti fúañti aijja Busidongottú Mongdu aiyédde duwá Rohingyar femili ziínoré 3 Mailottú e nazi Mog bagiye dóri felaiyé. Yárbaade ehón foijjonto ítararé kidnap gorí raikké, ar bicí dhoóñr thiañr emon magedde héndilla yó asé. Yíanolla becá bicí mojbur gorér thiañ loibólla. Ehón dóijje dé hítarar hálot hondilla de yíano ítarar femili membor ókkolé aijja faijjaye fakka gorí nozané dé yíano report faa giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór nuwa BNPr hókumotor hás gorí foreign minister adde ar home minister, uzire dakiliya, uzire karijiya duní torfóttu lagatar Rohingyar mamela hál goríbolla buliyaré dec bidec loi bicí bicí kucíc ókkol gorér. Héndila thaimor mazé goto 2 din age Afrikar mazé uggúa bodda konfarens mitin óiye, zibár mazé aman cántilla bóliyaré hotábattára hoibólla ejendar uore. Héçe bútore Bangladecór Home Minister adde Foreign Minister zimma ada gorédde zibá Muhtarama Cáma Abdus Salam hoódde íba nize bade házir accíl. Yárbaade hás goríyaré bicí decór uzir ókkol házir accíl Dhakar International Forum Program ibár mazé. Héçe hás goríyaré Ruáingar mutallek ehón solédde hálot óti ar Ruáinga ókkolor mamela hál goríbolla hotábattára hoiyé dé. Héçe bútore Gambiyar bidec uzir ar komiuniti uzir ítarallói uggúa hás Ruáingar mutallek hotábattára hoiyé. Héçe Ruáingar mamela loi mukabela goríbolla bóliyaré hás goríyaré duniyar bodda court, international court, ICJ mazé zennán mamela insáfor mutallek Borma adde Gambiyar Bormar hélaf soillé ehóno solat asé. Yíanolla bóliyaré hás gorí Gambiyar becá bicí cúkuriya ada goijjé Bangladecór uzire. Ar lagatar zetodin foijjonto Bormar militari kaunsil hókumotoré duniyar kuthot aní nofaré, insáf nofa Ruáinga ókkolé, hétodin foijjonto Gambiyaré musolsol kucíc gorát tákibolla yó hoiyé, ar fúañti Bangladec tákibou dé, ar hár woktór mazé hímayot gorí zaibou dé, yíanoré yó Gambiyar uziroré hoiyé. Aró Gambiyar de Bangladecór dormiyanor mazé bála tataawun óibolla dunú decór hotábattára yó hoiyé dé asé, hás gorí zeén Ruáingar mamela asé yíanor mazé dunú decé miliyaré mozbutir sáñte zendilla YCr matahate ham yían gorí zar, yíanoré aró mozbutir sáñte óibolla bóliyaré Gambiyar uzire yían mustokil zimmadari loi anjam di zaibou dé, yíanoré yó hotábattára hoiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja hoiyek din lóti óiye dé Bangladecór muhajirin Ruáinga kemot ar duniya bóror mazé uggúa Ruáingar nuwa generation student youth ókkolor awaz internetor mazé, social mediar mazé solér. Zibár mustokil zimma ada gorédde Ruáingar Generation Z, híbar torfóttu ekkán aijja statement niyalaiyé. Statementot foóila hoódde ki, Ruáinga koumor insáfolla, ijjotolla bóliyaré Ruáingar generation nojuwan ókkolor awaz ar action, Ruáingar pehecán, Ruáingar mustokbel, Ruáingar youth ókkolor zimmadari, Ruáinga. Yárfore Generation Zr boiyannamar aijja 23 tarík Epril 2026or mazé ziyán press releasor moksód óiye dé nainsáfir muhálafotor mazé tíyon, awaz tulon cántir sáñte ar onlainor mazé demonstration uggúa awaz bonon, ziyán nizor insáfolla, nizor uore ódde zulumor awaz bonon, yían ekkán jurum no, ziyánor uore hítara furafuri hímmotor sáñte mukabela gorí zaibou. Ar yían ekkán tará nizor fáisalaré keliyar goríyaré boyan gorédde. Honíkka zodi mamela yíanor mazé honó báiyaindóre, honó bóinaindóre zodi aré hók hotá hoódde híanor mazé perecán gorédde óile, gireftar gorédde óile, zulum gorédde óile, honíkka nizam mariyaré notákibou. Hétunor mazé zetorilla zorurot asé hín beggúnoré Generation Z ye estemal goríbou. Aró mozbutor sáñte, ittehador sáñte awazoré kanuni torwore mozbut goríbou ar fottí cisor juwabó di zaibou. Hétolla ítara insáfor mutalaba gorédde, ziyán juwabor mazé duniyar kanun mutabek nozorandas buzí faredde héndilla cisó hítarar zubanottú, tarár hotáttu, tarár moksódottú uán zahér gorédde, zibá Dil Muhámmod asé, híbaye gorédde ham ar híbaye gorédde ziín hálot ókkol asé, iínoré sáf sutura goríyaré tahkik goró, yíanor mutalaba Generation Z ye gorédde. Zendilla Arkanot, Bormat ar kemor mazé manúic íbaye honó ottór mazé Ruáingga koumor uore ziín zulum ókkol goijjé, iínor insáfor mutalaba yó gorédde. Aró bicí hotá tarár press releasor mazé leikké dé asé, héçe tarár moksód hísafe hítarar larái insáfor, hítarar larái izzotor, ar hítarar larái Ruáingga koumor insáfolla, Ruáingga koumor hefazotolla, Ruáingga koumor fúañti tíaiyé dé zetún foijjonto hítarar mutalabat no fa hétun foijjonto lagatar hítara cántir sáñte, cántir torika loiyaré awazoré tulat tákibo dé híano ítarar press releasor mustokil tarar boyan. Yíanor mazé ehón onlainot, hás gorí sócal midhiyat hodún endilla Ruáingga koumor bútore manúic ó asé, ehónor nojuwan ókkol, yut ókkol, ítara tali dine mikká mare, hókkot ó mare, batelot ó mare. Zendilla Ruáingga koumor bútore ekkán zinda dolil asé dé, ekmatro raitta kura sur goijjé dé uggúa kura suroré háñsarir mazé ainné, binná sóre manúic bicí dol óiye háñsarir mazé bazar de yíanolla. Hétukkúnor mazé íbaré dherela di fuawáre beijjoti gorér. Ar kura sur nogoríbolla. Hétukkúnot uggúa farar muútomor buzóiya manúic duñri háñsarit góille dé héçe saádde uggúa nojuwan fuaré matá añára félai uggúaye sáñza der. Hétunor mazé manúic íbaye dham mariyaré hoódde, "Thík asé, thík asé, mamela yían aññí hoói fari, aññí zani, aññí gorí." Héen hoití agará félaiyé. Hétukkúnot buzóiya manúic íbaye nizor zefottú kura sur goijjé dé híbar dammúa giróssoré di félaiyé age. Yárbaade fua ibáre nisé asíl, yáre baade uggúa saáboré hoódde, "Gura fua nó buzé dé eri ar honótton nogoríbou, goródde óile aññí zimma yágguar," héen hoiyé. Hétunor mazé ziín háñsarir bútore manúic asé híine tali mariyaré beggúlun tíai giyé goi. Mogor híyar 3 minit age zeéñtte uggúaye matá añára félai sáñza dibolla, dherela dibolla hoiyé, héeñtte yó tali maijjé. Yá yó dode e Ruáinggar nuwa jeneréconor bútottu kessú fuain, estudent, talibe elóm ókkol dunó mikká tali marer. Héndilla ódode onlainot kessú ham goré dé sócal midhiyat manúic ókkol asé, hítara yó ar hás gorí hoyek paresent yutubar zetará Ruáingga hotár mazé hóbor hoó, hítara yó yíanor zoriya ki faida asé, ki nuksan asé, yíanor zoriya bodda nuksan asé dé hók hoó dé yían azi zagói. Hók etolla Ruáingga koumor bútore honikké dóri nofaredde, tuwai nofaredde, manúic dunó mikká tali mare dé etolla. E dunó mikká tali mare óiye hás gorí hókkoré háñzai féle, yían fottí zone zani loiyó. Yárbaade bidecór hóbor, duniyar bodda larái Iran, Israil, Amerikar dormiyanor mazé arómotto larái tes óibolla buliyaré hángami hálot ókkol dunó dhákottú toiyar ór. Héçe bútore aijjar bodda hóbor óiye dé, Amerikaye zibá ceasefire olla buliyaré Pakistanor Islamabadoré estemal goríyaré kucíc goijjíl, yían nakam ói giyé goi. Yíanor mazé Iranor torfóttu honókkan razi noó, ar din Amerikaye lagatar dómki diyéo ar dhákottú boiçók goríbolla, ceasefire goríbolla kucíc gorér. Yíanoré fóoran Amerikaye age boçái diyé, ze honó thaimor mazé óit fare, ya hoóñtte hotúnot hondilla óibo yían hoi nofaré. Yíanor juwab Iranor torfóttu diyé dé, Amerika dhahañt ite endilla dé. Laráire bon goríbar bácon di diyaré bútore bútore bodda zulúm goríbolla, bodda larái mukabela goríbolla buliyaré toiyari gorédde hían Iranor torfóttu hoi fari baade parlimen espikare mustokil juwab di félaiyé. Ar kucíc zibá larái bon goríbar muahida foóila zibá accíl, híba fúraibar sirif hoyek gónda age Iranor torfóttu yían honó juwab noó de, mogor Amerikaye kucíc goijjé dé arekbar ceasefire goríbar purogram goríbolla, boiçók goríbolla, ziyánor fisóttu sirif Amerikar hát asé dé yían hoiyé. Yárbaade Hormuz doriyaré mustokil pabonti di félaiyé Iranor torfóttu. Pabonti diyé dé héçe zeduggún jaáñs ókkol zaibou, fottí ek jaáñsottu hítarar theks loibou. Ar ziín tarár hímayotor dec asé, ar tarálloi behétor dec asé, hítarattú loilé loibou, noloilé nái. Mogor Amerikar ziín ittehadi asé, íinottú furafuri theks loi zaibou. Yíano elan goijjé, ziyán tarár hók, ar híin loiyaré ítarar decór mazé nuksan óiye dé híinoré fura goríbolla iín tarár hók bone dé yían hoiyé. Yárbaade Amerikaye yó lagatar ehón bodda bodda jaáñs ókkol aner, ziín Iranor Hormuz doriyar baár dhákottú pabonti diyé híinoré boçáibolla, ar ehón foijjonto Amerikaye dubara bodda larái goríbar héndilla toiyari ókkol gorér hén hoiyó intarnecenal hóbor. Yárbaade Iran adde Amerikar mutallek bodda hóboror bútore aijja yíano bodda hóbor dé, Iranoré tobá goríbolla Amerikaye banaiyé dé raza zibá asé, Reza Pehlewi, íte aijja ekkán Jarmanor thaunor mazé purogaramot zadde héçe, ziín Iranor hímayot hórtal gorédde asé, héttu duñriyai taré andaiyó maijjé ar hámla goríbolla kucíc goijjé, ziyánoré fóoran sikiuriti ókkolé sóoli félaiyé, ar kessú gorí nofaré. Mogor ehón duniyailla buliyaré hían bodda hedlain nius óiye. Ítar izzot Iranor mazé ki táibo hén hoi, fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.